ydw fi. Ni yw Codi Llais. A rydym yn dod o Rhondda Cynon Taf. Helo, fy enw i ydi Erin a crwyn arweinydd côr. Rydym ni'n Codi Llais, côr wedi ffurfio o aelodau pobl gyntaf yn Rhondda Cynon Taf. Elusen hunanreolaeth i bobl ag anableddau dysgu. Rydym wedi bod yn gweithio gyda'n gilydd am y 2 flynedd diwethaf i ysgrifennu a rhyddhau caneuon gwreiddiol am gydaddroldeb a chynhwysiant. Mae'r côr wedi cynnig y cyfle i aelodau gofleidio'r iaith a diwylliant Cymraeg yr Eisteddfod, mai dim ond un siaradwr Cymraeg a'r iaith sydd gennym yn y côr, fi. Rydym hefyd wedi bod yn dysgu am hanes anableddau dysgu yng Nghymru, fel y gwelwch yn ein fideo. Mae'r fideo yn Saesneg, so dyn ni hefo subtitles Cymraeg arno fo i chi darllen. Mae'r côr yn gobeithio hyrwyddo cyfleoedd cyfartal i bobl ag anableddau dysgu yng Nghymru a thu hwnt, ac yn ymdrechu i gofleidio ein iaith yma yng Nghymru. Diolch am wrando. Rydyn ni'n gobeithio bod chi'n mwynhau.
So, rydym hefyd wedi bod yn defnyddio cerddoriaeth i dysgu ymadroddion Cymraeg sy'n bwysig i'n heiliadau. Rydym wedi creu fersiwn dwyieithog o'r gân Don't Go Break My Heart gan Elton John ac Kiki D. Gobeithio bydd hyn yn annog ein heiliadau i gofio ymadroddion sgwrsio i defnyddio yn y gymuned. So, Chloe, what Welsh phrase have you learned that's important to you? Gai cwrw. A Claire, what Welsh phrase have you learned that's been important to you? Gai gwyn. So we've got our priorities right. Okay, so dyma rydym yn dysgu Cymraeg, okay?
yn fawr. Ein can olaf y perfformiad heddiw yw ein can wreiddiol newydd. Roeddwn ni eisiau creu anthem i'r elusen i godi ymwybyddiaeth o hunan eriolaeth i bobl ag anableddau dysgu. Rydyn ni'n gobeithio bod chi wedi mwynhau'r perfformiad heddiw. Diolch yn fawr am wrando. A mae Will yn mynd i cloi. Will? Diolch yn fawr, Wrexham o'i fawr. Da iawn.
pobl gyntaf.